Bonjour et bienvenue sur Madame Récré en français. Aujourd'hui, nous allons jouer avec American Girl, Jojo Siwa et une poupée Art Generation et on va vous présenter la belle cuisine de Jojo Siwa de la marque My Life. Une très très belle cuisine que l'on va tout de suite commencer à assembler. Cliquez sur le i pour voir l'autre vidéo que j'avais faite de la cuisine Art Generation et on pourra les comparer. Si j'appuie ici, on a des sons et des lumières. Et là, on peut changer le décor de la fenêtre. Donc, on a les 4 saisons. Et ça, c'est vraiment génial. Et comme c'est l'automne, on va mettre celle-là. On va tout de suite commencer par le haut de la cuisine. Donc, on a ce petit meuble de rangement dans lequel nous allons mettre les assiettes. J'en ai plusieurs de 2 couleurs. On va les mettre là. Ensuite, on a les bols. Et c'est tout ce qu'on va mettre là. À côté, on a un petit espace dans lequel on va mettre un panier rempli de fruits. Orange, tomate. Qu'est-ce qu'on a d'autre? Raisin et banane. Ensuite, nous avons le micro-ondes. On continue en dessous. Donc là, nous avons une bouteille d'huile d'olive que l'on va mettre là sur l'étagère. Ensuite, nous avons le sel et le poivre qu'on met là. Encore du sel, Art Generation. Et aussi le poivre qui va avec. Et des cuillères pour mesurer. Ensuite, on va mettre les cuillères et spatules. Une éponge pour faire la vaisselle. Nettoyer l'évier que voici. Avec le robinet qui fonctionne. On a du liquide vaisselle. On va le mettre là. Une plante pour décorer. On a un panier là pour la vaisselle. On monte le comptoir et on le bloque comme ceci. Là, on a encore une bouteille d'huile d'olive extra vierge. On en a toujours besoin. On a une poêle ici dans laquelle on va mettre un œuf au plat et 2 tranches de bacon. Là, on a une casserole. On va mettre du brocoli et le couvercle. On continue avec de la pizza et nous avons 4 parts. Une bonne pizza bien chaude. On va la mettre ici sur le comptoir. Ensuite, on a une assiette avec des pâtes à la sauce tomate qu'on va mettre là, avec la fourchette. Qu'est-ce qu'il y a en dessous? Ah, nous avons le lave-vaisselle. Et on va mettre le premier bac avec les assiettes et les verres. On va le mettre en bas. Et au-dessus, on va mettre tous les couverts. Fourchette, couteau, cuillère. On referme. À côté, on a le four avec toutes les options. Et à l'intérieur, on va mettre un poulet rôti avec la plaque. Là, nous avons des pâtes et des céréales qu'on va mettre ici sur les 2 petites étagères
2 canettes, tomates et thon. On a aussi un petit bocal avec plein de biscuits. On va le mettre au-dessus. Voilà, on a un sac de farine. Et là, on va mettre le réfrigérateur. À côté, on va mettre un siège. La table va ici, de l'autre côté, avec les 2 chaises. Et voilà, la cuisine de Jojo Siwa commence vraiment à prendre forme. Le réfrigérateur a un distributeur de glaçons. On va essayer avec un verre. Et maintenant, on va le remplir. Donc, le voici. Il est bien vide. Et en bas, il y a le congélateur. Et c'est un grand tiroir. On commence avec une barquette de 6 œufs. Ensuite, on a un gâteau avec 4 parts à la crème, du beurre, du fromage, du jus d'orange, là on a une barquette de framboises, des fraises, une assiette de pancakes et le tiroir est amovible, donc ça c'est très pratique. On continue avec le lait, le jus d'orange, un poivron rouge, un épi de maïs, du brocoli. On a une bouteille d'eau ici qu'on va mettre à côté du jus et là à côté du lait. Voilà, on a rempli le réfrigérateur autour du congélateur. Alors on a de la glace, de la crème brûlée, encore de la glace, des esquimaux, de la glace, décidément notre poupée Jojo Siwa adore ça, et des hamburgers. Il est temps maintenant de dresser la table. On a un marbré ici, 2 verres de lait, un pot de plantes et une pelle à gâteau. Et notre table est prête. On va mettre aussi un tapis ici et des nœuds un petit peu partout car c'est la cuisine de Jojo Siwa. Et voilà, la cuisine est prête à recevoir Jojo et son amie American Girl. Superbe cuisine qui va très bien à notre poupée. Hey, salut les amis! Nos 2 amis ont très faim.
Miam, miam, miam. Ça sent très bon dans la cuisine. Oui, je sais. Je vais me prendre une part de pizza. Et moi, une part de gâteau. Alors. Ah, le voici. Miam, miam, je vais me régaler. Trop bon ce gâteau, miam. Ah, ça donne envie. Oh là là, j'ai encore faim. Les œufs sont presque prêts. T'as déjà fini le gâteau? Ah ouais, il était trop bon. Tiens, des œufs et du bacon. Bon appétit, moi je vais manger de la pizza. T'es une excellente cuisinière. C'est super bon. Miam miam. Mettez un like les amis. À très bientôt. Ciao. Cliquez sur le i et dites-moi laquelle des deux cuisines vous avez préférée. Celle-ci, My Life pour Jojo Siwa, ou bien celle que je vous avais présentée, la cuisine de Our Generation. Merci et à très bientôt sur Madame Récré.